Bu Archie bir otobüs durağının altında yaşıyor. Her gün gelip geçen insanları izliyor ama kimse onu fark etmiyor. Archie henüz yavruyken bir mazgala düştü ve o günden beri orada yaşamaya başladı. Günün en sevdiği zamanı çocukların okuldan çıkış saati. Çocuklar ona yiyecek götürüyor ve onunla oyun oynuyorlar. Hepsi kediye üzülüyor ama onu çıkaramıyorlar. Archie zamanla sadece çocuklarla değil, doktorlar ve diğer insanlarla da arkadaş oluyor. Bir gün insanlar kurtarma ekibini aramaya karar verdiler. Ekip özenli bir plan hazırladı. Metal bir çit yerleştirip Archie'yi bir çıkışa doğru yönlendirdiler. Kedi başta çok korktu ama yavaş yavaş adım atmaya başladı. Sonunda ekip ona ulaştı ve güvenli bir şekilde dışarı çıkardı. O gün Archie'yi tanıyan herkes toplandı ve kurtuluşunu kutladı.